Bro sis, ini bukan air terjun bawah laut yang sebenarnya. Fenomena ini ada di Mauritius, tepatnya di dekat Le Morne, Brabant. Banyak orang salah paham karena dari udara, lautnya terlihat seperti air yang jatuh ke jurang. Secara resmi, fenomena ini disebut underwater waterfall illusion. Ini adalah ilusi optik alami yang terjadi karena pasir dan sedimen terbawa arus dari laut dangkal ke area laut yang lebih dalam. Perbedaan warna biru muda dan biru tua membuat mata kita tertipu, seolah-olah ada air laut yang mengalir turun ke dasar samudra. Secara fisik, air lautnya tetap mengalir normal, tidak membentuk air terjun seperti di daratan. Fenomena ini nyata, bukan editan atau AI, dan sering disebut sebagai salah satu ilusi optik alam terbesar dan paling terkenal di dunia. Ayo, yang baru tahu angkat tangan.